ndamutse abariko baratwumviriza bari hirya no hino mu gihugu cy'u Burundi, abari muri Afrika, mu burasirazuba bwa Afrika, abari mu Bubiligi badiko baradukurikirana muri kino kiganiro, bose ndabaramukije. Abari hose mu bwa Buraya, bari muri Amerika, Canada, muriko muravyuka ni sawa. Mwese turabaramukije, tubashimira ko mugira subscribe kuri chaîne ya radio yanyu, radio y'abanyagihugu bo mu bice by'ibiyaga binini. Mwese aho muri mugira aho muba mwubaho, abo turi kumwe mwese namwe ndabaramukije. Turakuramukije natwe. Ego Apotre Bernard Ntungwa nayo ubwicanyi bwabaye indase mu gihugu cy'u Burundi, aho tubona abantu baratswa n'abajeje umutekano izuba ryaka. Akarero ka hafi dufise n'uyu Joseph Habiyaremye aheruka kuraswa n'abatumwe na komiseri Moise arakaza bataziranyeganyega, komiseri wa hariya mu Kayanza. Icyo bamuhora ngo nuko ngo yoba ngo ashora ngo ikawa mu gihugu cy'u Rwanda. Hari n'ubundi munyagihugu aheruka kwicwa nk'uko nyene, ariko ubwicanyi tubona bwabaye umurengera. Turazi neza yuko kwica ari icyaha, ariko rero hari abavuga yuko ngo intwaro zose ngo zoba zica. Apotre, mwebwe kiretse ku kwica ari icyaha, ubwo ubutegetsi bwa CNDD-FDD kwica nibwo burarenze urugero, naho bavuga ngo nta butegetsi nabo butica. Murakoze cyane, ntumbagize ikibazo kigoye kwishura. Ubundi icyo kibazo cyari gikwiye kwishura ubutegetsi bwa Gitega n'ubutegetsi bw'igipolisi buri kuburanikagura abantu. Ariko ubundi CNDD-FDD kwica abantu nta gitangaza kirimo, ahubwo igitangaza kiriho mu gihe batokwica abantu niho hari ikibazo. Umunsi yorenga akamara indwi yose, indwi zibiri, ukwezi, CNDD-FDD itamenya amaraso, byo ari gitangaza. Ntayahandi CNDD-FDD kwica abantu nibyo byayo, kuko murazi mwese ko yatanguye. Erega CNDD-FDD twibukiranye ko yatanguye ubwa mbere habayeho kugandagura Melchior Ndadaye, ko abantu kugeza uyu munsi bataramenyekana naho ari bakiri urubanza. Biboneka neza yuko atari abarundi bonyene bamwishe, ko harimo yandi maboko, kuko ijoro bamwishemwo Bujumbura hari harayeho inzego z'ubutasi, watwara ubutasi mu Rwanda kuri Habyarimana. Hanyuma hari harayeho Paul Barille, capitaine umufaransa, uyo nawe yari yaraye Bujumbura. Kandi Paul Barille aravugwa mu ihonyabwoko ryabaye mu Rwanda, utwara iperereza mu Rwanda wose gaseseshwa rumuri ku byabaye mu Rwanda mu ihonyabwoko. Urumva abo bantu rero mu gihe bari bahari kandi bari hafi yaho umukuru w'igihugu Ndadaye yaba, umwe yari muri Pagidas, undi ari muri Source du Nil. Murabona nta ni metero 50 zihari zaho umukuru w'igihugu yaba. Ibyo ni kimwe mu byerekana yuko uryo joro ritari risanzwe ku buzima bw'umukuru w'igihugu. Icyo ni cya mbere. Cya kabiri, abo mu mugambwe Sawanya Frodebo bari babizi yuko ashobora kwicwa, nawe nyene yari abizi. Aho rero ubwo bwicanyi bumaze kuba bakamugandagura, murazi mwese byakurikiye ko ari kutema bagatongora bamwe bo mu mugambwe Sawanya Frodebo mu gihugu cyose cy'u Burundi, bakica abo badasangiye ubwoko, no kuvuga abatutsi, bakica n'abahutu bari muri Iprona. Ibyo nabyo biheze, hakurikiyeho yuko abarundi babura gitabara, babura ubavugira, bakicwa nk'impene. Ibyo rero byavuyemo yuko leta abari basigaye batapfuye bahunga, bamwe bahungiye mu ambasade, cyane cyane ambasade y'Ubufaransa yari Bujumbura. Bamaze kuvayo baca bagenda mu Kajaga muri ya hotel Club Dirake Tanganyika, babayo hatangura ibiganiro nabo mu mindi migambwe yari mu Burundi. Hanyuma niho havuye gushinga FDD, umugambwe Frodebo washinze ishami rigwana bagira igisirikare. Umuyobozi wabyo yabaye Ronaldo Nyangoma. Ni naho bamwe mu gisirikare abari basanzwe babizi yuko bagomba gutema, baciye bagenda kubahambya mu Kajaga, batangura kuja organiza abajene mu za Kamenge, Bujumbura n'ahandi. Batangura riri gisirikare cy'ikirobere. Bivuze iki?
ibi ndabivuze kugira ngo nerekane yuko CNDD-FDD ari ishami rya Frodebu. Narumvise n'umukuru wa Frodebu ejo bundi avuga ati nyabuna CNDD-FDD ntirye yonyene nibasangire kubera ko nibo bayishizeho n'abana ba Frodebu. Burya abantu bakiri bato barafise ukuri bashikiriza gusumba abantu bakuze. Abantu bakuze hari igihe bifata ntibavugisha ukuri. Ni rya mbere twumvise urongoye Frodebu abivuga ku mugaragaro akavuga ati umugambwe CNDD-FDD nure kuburya wonyene kugira ngo sabikanye n'abafrodebu kuko ari bo bawushizeho. None rero haryi umwana yihakanye nyina canka kihakana se abapfuye. Urupfu rero rwa CNDD-FDD wa mbere nuko bihakanye Frodebu kandi Frodebu ari yabashizeho. Rero guhera ico gihe bagiye mu ishamba baratema bagatongora ko je mvuga nti CNDD-FDD ntigeze igwana kuko niyihangana n'igisirikare yariruka ikiruka kwica abatutsi ikiruka kubasahura. Ya rero muri ibyo naho muratuvuga byinshi nta utabizi hari ibintu gusa twokwibukiranya nka CNDD-FDD yari yemereye ko yisha abana bibuta kwishure. Ibyo nivumwe ni icyaha cyihonyabwoko kuko bashitse bavuga bati abatutsi kwabo abahutu kwabo abana barigumya baguma hamwe babicira hamwe. Bagiye ibugendana bica impunzi 648 begeranirijwe hamwe bari muri site baravyiyemereye. Mbere turafise intahe z'abarokotse kiya gitero cyo mu nkambi y'ubugendana aho bakubwira bo babonye babategetsi barimwo. Umuhisi Petero Nkurunziza niho yari, Bunyoni ari mu ibohero rya Gitega niho yari, abo baparisito niho bari bose na barajabu niho bari. Bivuze ko ico ni icyaha cya kabiri kitababarirwa kwisi nzima cyihonyabwoko kubera ko basanze umugwi w'abantu bari hamwe bahunze bateshejwe izabo bacitse ku icumu rya mbere bakabica. Icya gatatu bagiye iteza bica abatutsi barenga 430 ijoro rimwe barabatema barabatongora barica barasahura. Rero mwibuke ibyagenda birabaho baca hose mu gihugu niko kazi kabo. Warumbagije uti mubona ari bisanzwe CNDD-FDD ntishobora kwica kuko nivyamenyereye. Ibyo narimvuze asanga ishobora kuja mu kigo cy'ishuri kica abanyeshuri ikagenda igafata bari mu makambi bahungiyemwo ikabica. Ndavuga iteza nibugendana abanyagihugu bose imvuze murumva ikitokora ari giki ya ntaco bacera ahubwo mfise ubwoba bw'abarundi babari inyuma babakurikira bakareka kuba inyuma kandi ibyaha bafise bo byarakwiye babuze gusa ubutungane. Aha ngira ngo nobandaniriza ko n'ikindi nkakebura abantu bari muri CNDD-FDD ko si bose babi. Ababi n'abarongozi ababi nabo bagiye mu ishamba bakica abantu ubu batinya gufatwa. Niyo mpamvu mubona bagira ivyo bagira byose. Mwoshobora kunsobanurira gute abantu bakoze ihonyabwoko mu Burundi hanyuma bagahunga bakaja mu Rwanda? U Rwanda tumaze kumva kandi twarabonye urupapuro rw'umutahe rubarondera abarenga 667 urwego gacaca rwabahamije ibyaha mu Rwanda. Leta y'u Rwanda yatanze umutahe wo gufata abo bantu kugeza uyu munsi baracidegembya nibo bari ku butegetsi. None murashaka bareke kwica abantu bareke gutera ubwoba abantu bave ku butegetsi hama baca bita ubwo butungane bwo mu Rwanda kuko hoho sentare zarakoze bazigorore zitange uburere kubataye umurongo bakica abandi ntibageza. Urero n'ikitangaza gikomeye kubona barisha abantu mu Burundi 1993 bakica abantu mu 1994 mu gihugu kibanyi cy'u Rwanda. Uyu munsi nyuma y'imyaka 30 bakaba barubahutse bakagenda kwica abatutsi mu burasirazuba bwa Kongo. Muri Noro Kivu baratema bagatongora, muri Side Kivu mu Minembwe bashitseyo bari gutema bagatongora, binjiriye za Fizi ubu niyo bageze. Ariko rero nkababwira ngo iyi niyo ntambara ya nyuma bagwanye nibwo bwicanyi bwa nyuma ariko barakora nibisezeranye kuko ibisaka by'imbwa byabashanye. Umbwira batwumviriza ikintu gikomeye, umwe mu bantu bakomeye muri kiya gihugu
yaganiriye n'uyundi akomeye mu bita mu nabawopoza kandi atari bo, baravuga bati ubwo abahutu rurabaye, ati mukabona batsinzwe mu burasirazuba bwa Kongo, FARDC igatsindwa, M23 bikahafata, umurundi wese yabaye muri iyi migambwe yagwanye baraba bashize, niko bavuga ko bazoba bashize, kubera yuko ngo ataho guhungira bazoba basigaye bafise. Bavuga bati muri Tanzania ntibazobemerera, muri Kongo hazoba hafashwe nta bazoja, ati kandi bafashe amajepfo ya Kivu Uburundi buzofatwa mu minota 30. Ubwo rero nibwo bwoba bafise. Iyo mpamvu aho kukwica abantu, gutera ubwoba Barundi bw'abatinye bemere bayoboke CNDD-FDD babatwara uko bashaka, nta kindi. Rero narimvuze mu bisaka by'imbwa byabashanye nibice, ariko bariko barisezeranya. Ego cyane tugarutse kuri umukomisere Moyize Akaza bataziranyeganyega n'ubwicanya akora mu Kayanza. Uyu mukomisere amatwa dusumira yajava mu mugwi FNL wo kwa Agatogwasa, niyo yajava binjiza aba FNL muri nzego z'igipolisi. Turazi neza yuko aba FNL benshi CNDD-FDD yabatoteje, ariko uyu wewe yakoze uko ashobora kose kugira ngo ashimishe CNDD-FDD mu kwica ubwa mbere aba FNL bene wabo no kwica abatutsi. Kandi tuzi nuko CNDD-FDD yica abatutsi, FNL kica abatutsi kuko ni paripehutu FNL. Mwebwe umwihwezo mugira kuri ubwicanyi bukorwa n'imigwi, ubwa mbere baricana hagati yabo, ubwa kabiri bagahama umututsi, ibi mubivuga kwiki? Jewe icyo nabivuga ko icambere, ubwa mbere bwobwo abo bantu bafise umugera w'ingwara yo kwica abantu bigishijwe ukomoka ku bakoroni, ari paripehutu FNL n'imigambwe yose ikomoka kuri yo, abo ari CNDD-FDD ikomoka kuri Frodebu, bose bakomoka ku mugambwe ubu wakoze ihonyabwoko 72 kuko bamwe babivuga, kuko ntiriremezwa, ariko uravye ibyo bakoze mu gihugu ko babyigishije harimo ibimenyetso by'ihonyabwoko byinshi bigaragaza yuko iryo honyabwoko barikoze. Niyo ryo batari ihonyabwoko cyo ubwice ndengera butunganye, ibyo ni ibyaha bibiri bitababarirwa kandi bitatakaza igihe cyose biragaruka kandi bigahanwa cyane. Nuko bamwe mu babikoze mu 72 batakiriho, nayo ubundi naho batakiriho urubanza ntirubura gucibwa, abakihari bakabihanirwa bakabibazwa, hanyuma hakabaho kirazira kugira ngo abandi batinye ntibazokongere kubikora. Nkavuga nti kuba nyeganyega yakomotse mu mugambwe paripehutu FNL akaja mu gisirikare cy'u Burundi uyu munsi ntakitwa umuparipehutu, n'umusirikare w'urwego rw'igihugu. Niyo tubwira abantu yuko abasendede-FDD bagiye mu gisirikare bakigira nk'ikiroberi. Ntitwovuga rero yuko inyeganyega akorera paripehutu akorera CNDD-FDD, ariko CNDD-FDD nta hantu na hamwe itandukaniye n'abandi mu bijanye n'ubwicanyi. Bose barasa, bose bakoze ihonyabwoko, bose ni bamwe. Nibutse wanashaka abatabizi, twarerekanye ingene Rwasa Agato yakoreye ishano abanywanyi ba paripehutu akiri mu ishamba. Abanyagihugu baratanze ibirego muri ministere y'ubutungane, bahereza ministere publique ibijanye nuko yaca ibihimba by'abagabo akabikurako, agafata amabere y'abagore bakayaca n'abakobwa. Ibyo barabitanze ibirego mu bushikiranganje bw'ubutungane. Atwara CNDD-FDD kwa tutigeze tubona n'umunsi numwe bamuhamagara ngo yisigure kuri ibyo, kuko ari umukuru w'abaroberi bakabikora biwe, niwe bayabatumye mu gihe atabahanye. Ibyo rero bikerekana yuko CNDD-FDD na paripehutu FNL nizo za FNL zo zikomoka kuri paripehutu, nta tandukaniro namwe rihari. Nyeganyega rero ntakora ibyiwe yiwe, nkuko nawe nyene yavuze yuko ibyo yakoze
ari itegeko ryavuye hejuru, bisobanura yuko ibyo yakoze byavuye hejuru kwa perezida Varisito Ndayishimiye, kubera ko nta mukomiseri ashobora kwica umunyagihugu akabuza abanyagihugu ko bamuhamba akamuta ku gasozi hejuru ngo uheze uvuge ngo niwe. Oya, ntabariwe, abari leta nayo ibaza umukuru w'igihugu. Nkibwira yuko atuzuye nikamurikwa, wari wese yoheza akabona yuko nyeganyega ibyo yakoze atari we yabikoze, nk'uko avuga yabikoze bivuye hejuru. Kuko uyu munsi aracyatwara mu Kayanza, niwe mutegetsi aracica agakiza, kandi nta butungane buramuhamagara. Ubundi iyo umuntu apfuye cyangwa yabaye icyaha ahantu ariho hose, Ministere Publique niko kazi kayo ikitangura amatohoza, igahamagara abantu babibonye, ikagenda igatohoza, hanyuma urubanza rukugururwa. Kuba ratari urubanza rurugururwa rwa nyeganyega kuri uwo munyagihugu yishe n'abandi yishe za Makamba aho yagiye arakora, ni kimwe mu vyerekana yuko ari leta iba yamutumye. None leta yo mutuma ikongera ikamucira urubanza ntibishoboka. Ibyo rero n'ubwicanyi bwateguwe kuva kera, utakoze ibyo leta ishaka baramwica. Ikitavuze cyo n'umututsi. Nibyo navuze ni ibyo ariko barakora ni gere rya nyuma, kubera yuko imbwahiye kumuriza ati bakeye tubyereka abagabo ntibizoborohera kubandanya bakora ibyo bariko barakora. Ndabarahiye ndaha buca bibananira kuko ibi nibatamuhana abarundi bose barabibona. Ibi byose abarundi bariko barabona by'amabi ntibikuraho yuko batabibona. Nivyo nababwiye ngo igihe kimwe abarundi bazoruha biyahurire kuri yo leta, biyahurire ku mukuru w'igihugu, batembagaze ubwo butegetsi, tubyuke mu gitondo dusanga ata butegetsi buhari, bose bagiye kwinyegeza mu myobo, abandi bahambeje bajya basoza barungitse ipfizi muri Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ibyo rero bavyitegure. Nibaza ko nabo nyene barabibona yuko igihugu cabananiye gutwara. Uyu munsi abantu benshi baravuga yuko hariho ibibazo hagati mu mugambo wa CNDD uri ku butegetsi, ari naco gituma mbere usanga abantu benshi bagenda barica abantu, abandi babafatira ubusa bakabafunga bakabakubita, abandi bakaba bariko bararondera ingene bahunga kubera babona ibintu byayangaye ubukene bwishe abarundi mu gihugu. Abantu baravuga nuko mbere bashobora gusubirana mu ugasanga na Varisito Ndayishimiye baramuhiritse. Mwebwe mubona kazoza k'igihugu ko bakahe? Ibyo CNDD rero igira mu mugambwe byo mbona kayobora abahinga. Ejo nahoze ndaba ingene utwara umugambwe CNDD yagiye kubapfumu, bamwambika ibintu bamuha ibyo afata, barabyina warumpera iki babyina bagaramye. Uca benyibutsa ibyo Tshisekedi nawe yakoze, yakiriye abapfumu bose ba Kongo, abo ngo basaba yuko umukuru w'igihugu cy'u Rwanda ngo atabaho. Naratwenze ndumva. Rero ibyo barimo n'amangetengete, ibyo CNDD dikora nukuri nakajegeza nakamuna. We uravye hamwe barabango bafitaniye ibibazo birahari nta utabibona. Mugihe ibibazo bafise barabitengajenga kugira ngo ntibaryane nyene ntibakurane, kubera yuko bose n'abanyamafuti n'abanyamakosha bose. Nk'akarorero nka Bunyoni arapfunzwe, ibyo bamwagiriza mbwira CNDD ari ku butegetsi adafite ibyaha bya Bunyoni nta numwe. Ahubwo abarundi bari bakwiye kubwira Nepa n'irya leta yiwe n'abandi bamwe batarikiri muri leta, bagenda bagasaba mu mabohero bakiyinjiza bakabafunga batagira dosiye, kubera ko iki byaha barabisangiye. Ico ni cyamiro je mvuga nti uriya bamupfunze kubera ubwoba, Nepa yamupfunze kubera ubwoba afise bw'uko yo mukura nyene nkuko abivuga. Ariko nimba yo kura umukuru w'igihugu ari umwe ntumba ari ngorane. Varisito ubwo ntafise abamucunga, ntafise na leta, natimbe yemere atimbe n'indege irasha amurekure bazogireyo rimwe, kuko naco bamwagiriza. Ico bamwagiriza nico nabo bafise. Nta musumo yagiriza ubusumu yundi, nta mwicanyi yagiriza ubwicanyi mugenzi we, ntibibaho, ntibikunda. Ivyo navyo byo kuvuga gukugwa ni kimwe mu bimenyetso byerekana yuko ubutegetsi bwa CNDD abanyagihugu baburambiwe na CNDD ubwayo yaburambiwe. No kuvuga ngo aho iyaba hari nka kera Varisito yaca yihubuki akavaho, canke naho ari umushinga ntahe yari guca atanga imihoho. Nuko rero bobo ibyo gutanga
imihoho ntabyo ashobora kugira kuko ibyo bikorwa n'umushinga ntahe kandi CNDD-FDD yaravuze yuko atamushinga ntahe n'umwe arimwo ko bose ari abagabo batinya rero intahe ubushinga ntahe ubundi ni ntahe intahe ni jambo rero nta jambo bafise nta ntahe bafise ntibemera kuba bashinga ntahe niyo mpamvu n'ubushinga ntahe bwahunze mu Burundi ubu intahe yahungiye hanze yagiye mu buhungiro sinzi ko haseri nayo izoyandika ikayibika kuko nayo nyene mbona ibyawe bigoye kuko urabye rero ibibera muri ico gihugu tuvuga uti kazoza k'igihugu karagoye mu gihe atabushinga ntahe buhari mu gihe atawutunganiriza abarundi ahari mu gihe se barundi abaye umwicanyi cyangwa akaba umukuru w'abicanyi mu bandi ico gihe ururumba uriko butemba bumanuka buja muri Tanganyika nimba butanashitseyo nkavuga rero nti kazoza ku Burundi ntibokazera kuri CNDD-FDD kazoza ku Burundi nibakazere mukuri ukuri nako CNDD-FDD ntakwigira ubwa mbere CNDD-FDD ibyo bibazo bava ko bafise ko tutarumva ari ugwaro yondi indane mu mugambi mugabo naho nyine ni handi bava ngo Burundi bugona buri maso muri bo hari abafise ingorane none nk'ubu ko atagitoro kihari abantu bagenda n'amaguru asanga umuntu kuva muri villa aja kumusaga ari 10,000 ubundi bahembwa amahera ngahe ku buryo ashobora kuriha ahantu ibirometero 3-4 akariha 10,000 nibaze yuko ico ari kimwe mu bimenyetso by'uko byabananiye kandi ikibazo c'ibitoro kiri mu minwe y'umukuru w'igihugu n'umutambukanyi wiwe baracatse leta bagishira mu nzu none cyabananiye ubwo ni batanga imihoho bose bagire rimwe bitabaye none ko bahurira mu isoko izo mbonera kure n'abasendedefudede bahurira n'abandi banyagihugu mu isoko bo injya zikaba zitahari bakaba batagira amahera basumisha naho indya bozibona ubwazozi bakuri gusa none wibwira yuko ico gihe bazobare kuko abasendedefudede bago kimwe n'abarundi bose nuko rero bamenyere guterwa ubwoba uvuze baca bamwica akaca buri gwirengero naye ahandi hoho nabo nyene ubwabo bararushe baragowe nta numwe anezere no gutwagwa na CNDD-FDD ibyo nayo babwiye mu bimenye mu byumve abagerageza kwandika gutabaza bavuga bati yemwe ni mudutabare mudukure ku CNDD-FDD mudukure ko neva turagowe turapfuye nk'abaswi b'inkoko yapfuye turapfuye twangara rero mwibuke kandi umuntu w'Imana Yohakimu Ruhuna imbere ko bamugandagura yavuze ko abantu bazopfa bangara nk'agahini erega umuvumo w'umuntu w'Imana urakora kubera ko muri Bibiliya abatambyi ico bavuze Imana yagishigikira nico bita abatambyi muri Bibiliya rero bivuze ko umuvumo bavumwe n'umwepiskopi Yohakimu Ruhuna ko bishe bajya abantu binzira karengane abagore abana batamakazi bakica bajya abantu bugendana ko bazopfa bangara bashwiragira nk'agahini niyo mpamvu mubona baryana ubwabo iyo babuzo barya barirya niyo mpamvu mubona ariko barahangana bica abanyagihugu batagira icyamira rero kazoza k'igihugu kari mu minwe y'abarundi bo bene Burundi kari mu minwe y'abashinga ntahe ni kari mu minwe y'abagabo kari mu minwe y'abashinga ntahe abashinga ntahe bave hirya no hino iyo bagiye baza dutera kama Barundi kugira ngo abarundi bibohore bikore ki urusyo ku mutwe ko CNDD-FDD iyibonye ikibuye mwibarabara ikiruhande ntiyemera ko kiva mu nzira rero ikibazo abarundi bafise ni CNDD-FDD n'abafise ivyumviro by'ihonyabwoko n'ubwicanira butungane bose bakorana nabo abo bantu harageze ko bava ku butegetsi abarundi bakiruhutsa uburundi bugasubirana ijambo mu makungu imbibe z'uburundi bugaye batisunza amategeko zikugurugwa mbere zikavaho kuko nta tandukaniro ry'abarundi abanyarwanda abatanzania n'ubuseruko bwa Kongo twese turi bamwe izo mbibe zikwiye kuvaho nicyo tugomba guharanira rero kazoza abarundi nibumve ko arako kandi kubakiye kukuri kumenya ukuri kumenya ko ibyamoko mu Burundi nta bihari ejo bundi narababwiye yuko imiryango biyizi ngo n'abahutu sibyo abajiji bakora barabahutu b'umwami wibuha yari umuhinda ubwami bw'abahinda nibo barabahutu babo nibo babakorera witwa umuhutu gukorera umuntu kugaburira cyangwa guhemba akakugabira
nabo abajiji bari abahutu b'umwami w'abahinda. Abashubi nabo nyene nuko bari abahutu b'umwami w'ubushubi, hasi muri Tanzania badutwaye. Abo bantu bose usanga bava ngo n'abahutu. Naravuze ngo ibintu bibiri, naravuze ngo nibavuga ibisekuru byabo hagiye utubwira ibisekuru 30 turaba ubwo buhutu bw'abaho buhagaze. Kuko ejo bundi wo twavuganye yari umusende DFDD ambwira ibisekuru by'iwashya kuri ku mwami Ndoba, acaba ngo Ndoba yari umwami w'abahutu, kandi Ndoba ntigeze abo umuhutu. Ndoba n'umunyiginya yabaye umwami wa Gasabo. Abatazi aho yaratuye ku Kirimba bazoze tuhabereke, tugende tushororonge dushikeyo babereke aho yatuye, aho yatwaraba. Hanyuma yaratangaye cyane n'abari kumwe baratangara. Abatazokwemera gufata ibyo kuko tuzi yuko badashobora kumenya akahise kabo. Uvuze ibisokuru byinshi avuga 3 4 5 ukamengo bava ku giti. Bazoce baza dukore ADN turaba aho bakomoka, turaba ibisekuru byabo, hanyuma tubereke imiryango yabo, bave buzimu baje ibuntu, bareka ayo manyembwe y'abakoloni, bareka ayo manyembwe y'abahistorien babigishije ibyo bigishwe n'abazungu bakabaroga. N'uyu munsi bakiroga abarundi abana bacu, kugira ngo ukuri kumenyekane. Nuko tuzobaha amahoro mu gihugu twemeye kuvuga ukuri, abantu bakamenya baribo, bakamenya aho baturuka, bakamenya aho bakomoka. Ayo manyembwe n'amanyanga y'abakoloni tukayasezerera. Wala tugaruke kuri ubwicanyi bwabereye mu Kayanza ubwa mbere. Abantu bicwa babeshegwa yuko bariko barajana ibintu mu gihugu cy'u Rwanda mu Kayanza, ni kuri ubu Burundi buhana n'u Rwanda. Birerekana urwango Varisito Ndayishimiye afitiye igihugu cy'u Rwanda n'abanyarwanda. Ejo twahariho umunsi mukuru bahimbaza imyaka 8 umugwi FLN CNRD FLN ngo bagira imyaka 8 kuva aho baberereyeho. Mwijambo witwa Amada atwara uwo mugwi FLN umva yuko ushobora kubufatanije na za FDLR, ni yamigwi yakora ibara igomba gusubira kuja guhungabanya igihugu cy'u Rwanda. Mwijambo yavuze uwo General Amada yaravuze yuko bashimira igihugu n'abanyagihugu ngo babahaye indaro babafasha. Abantu benshi bimviye ko ari igihugu cy'u Burundi. Mwebwe mwumva byo bari ivyo canke hari amakenga mufise kuri ivyo uwo muntu yavuze? Uravye ingene bava Kongo bagaca Burundi bakagomba kuja guturumanya abanyarwanda, mwumva gito bari ibara aho FLN umugwi uje guhungabanya igihugu cy'u Rwanda wovuga yuko ushimiye Uburundi n'abarundi babahaye indaro? Nibaza ko navyo nyene ataragaseseshwa rumuri mu gihe ivyo byo ari uko bimeze, ko nanjye narabyumvise avuga ashimira Uburundi. Nimba ashimira Uburundi yuko bwabafashije, hari umurundi atabizi? Abarundi barabizi yuko ivyo babikoze, kandi n'uyu munsi bakibikora kubera yuko nabo barabyemera. Kandi uravye aho bahora baca mu gutera mu Rwanda baza bavuye mu Burundi. Rero Uburundi mu gihe butabihakanye ko atari byo ko yabeshe, kandi tukaba dufise abo twigeze kumva bavuga ko bafashwe bakaja no mu nkiko z'u Rwanda, ko bafatiwe muri Kongo bakavuga ko batora ibigwanisho n'impuzu mu Burundi. Nibaza batakindi gitangaza kirimwo. Ubwo nivyo rero nta gitangaza kirimo, kubera ko abakoranye na FDLR bora gukorana na FLN gute? Banku Rwanda kuko batsindiweyo igihe bakora yihonya bwoko 94 nico bapfa, nta kindi. Hanyuma bobo n'abagenosideri yo ntibagwanya ihonya bwoko, barishigikiye. Niyo mpamvu abo bose bagwanya leta y'u Rwanda bateza kuba mu bambere babashigikira. Nta gitangaza kirimo. Mugabo nibaza ko ariko bakwegera ikamba ubushambari ko kwisi yose nta muntu numwe ashigikira ihonya bwoko, ntawe. Ntibaza yuko nimba ari uko bimeze nabo birabagoye. Ariko navuga hamwe byoba ari byo koko ariko aravuga Uburundi ko ari bwo bushikiye FLN ijya kuhungabanya igihugu cy'u Rwanda. Mwebwe mwumva ivyo bintu atari ibara? Mwumva bikagenda gute aho abantu biyemerera yuko batwikiwe n'ikindi gihugu n'abanyagihugu
kugira baje gudurumana ikindi gihugu turi mu bihugu vya EAC twategereza gukumvikana tukabana mu mahoro numva to riba ni ibara ku bafise umutima ariko kuri CNDD-FDD ko yarabicanye aba genocide nta gitangaza kirimo. FLN ikorana n'intera hamwe FDLR muri Kongo, abo bose bakorana na leta y'u Burundi. Leta y'u Burundi irikikorana nabo muri Kongo mu kuri bwoko by'abatutsi mu buseruko bwa Kongo. Urumva rero gukorana nabo sinibara gusa canke ivumwe, ahubwo ibyo babyita karanda gakwega karambaraye mu Barundi, kuko ntibazokwigira babareka ngo bice abantu ko ngo bakora ibyo bariko barakora ngo barekwe. Hazogera igihe ibihugu bahagurukiye kugirira nabi mu kwica abanyagihugu babo bahagurukiye babagwanya. Umunsi rero bazobagwanya ikibabaje ntazogwanya basende CNDD-FDD gusa, ibara rizogwa ku Barundi bose abinzira karengane abo bamwe ariko baricwa bamace bongera babice nanone. Nico gituma mvuga yuko Abarundi hari hageze canke hararengeranye yuko twikura kubwo butegetsi bukahava, kuko ubwo butegetsi butavuyeho nukuri nta mahoro azobona ku Barundi. Nuko je nabibona sakamara amaza gusa ni nivumwe abo bantu bakwiye kubaho mu isi, bakwiye guhanwa. Abicaye nkabo nabo baraza aho bakwiye kuja. Nivyo navuze nti barakwiye kwiyugururira imiryango bakinjizayo batagira amadosiye bagapfungwa uko nyene ko nabandi bigora bapfunga uko nyene bakishira mu gasho, kuko saba CNDD-FDD bose ari babi. Ababi nabari ku butegetsi, ababi nabo bakuri bara nabo bakwiga karambaraye bagafata abantu bakoze nk'unyabwoko bakoze ibyaha ndegera butungane bakabashigikira bagwanya igihugu kibanye ico bita bazinyamuriro. Icya kabiri naravuze ko atamurundi atamunyarwanda nta n'umugande nta n'uwo mu buseruko bwa Kongo nta na Tanzania gushika Tabora gushika Mwanza, bari bose n'Abarundi basangiye imiryango. Urumva abo bantu rero bose ni bamwe. Nuko ko umuntu wese azana inzankanaho natandukanye n'umukoroni, n'abakozi b'abakoroni bakwiye kuvaho bakagenda bagahambya abakoroni bakorera, kuko abo bose ni bamwe mu muryango umwe. Murakoze kuigana muduhaye. Turabashimiye, tushimiye kandi abatwumvirije n'abazotwumviriza. Mugiraho muba mwubahwe. Imana ibarinde akagena gasuzuguro. Murakoze.